Caros oros, caros frars, massafons e jufens en Christus. Les leccions per il 33 domengia del temps ordinari vesen sco plaids fech dramatics in lungac apocaliptic plaids del temps final, daco s'imaginai nus legin in cudish da dus cien paginas. Nus ven bot temps avunda per leger lentir cudish, sper vai nus dau in sguard se l'introduziun, il contegn, e svender ils tetels, et il rest de las paginas svegliai nus mo cortamain, dendon, se nus legin ils davos la fin dels cudish cun una buna resumaziun da quai cai scret lien, ei sai possibile da capi sil mains il contegn, il essenzial del cudish. Cu in on liturgic va in cunda la fin, el finescia, con la domenica proxima, con la fiesta da Christus Reg, lu han las leccions biblicas da oz la medema funziun, num nada mai da resumar, quei che nus vain legiu udiu festivau durant il on passau, 12 mains circa. Lembrem festivainus la nascienza da Jesus cun advent e Nadal, e suenter sargurdainus la vetta da Jesus en ses giufens ons, cun sies obras pussens. Pil suenter festivainus sia mort e sia levada, et suenter, tras differentes domengias ordinaris, udinus festivainus chai Jesus a fac, ses plaids, e specialmein sias doctrinas. Ascia ai il program da basa da din on liturgic. Nus concludin e serain giu in on liturgic con questa e l'altra domenica. E per quai munten quelles lections per ot saceisco in affiniziun da din cudish. Il ai la conclusiun da din on liturgic cun in malec da speranza e consolaziun, bo tema e caotic. E per quei che l'Evangeli tenor son Marc ai in part del scinumnau plait del temps final. El discura dat eveniments dramatics alla fin dils temps. Per exempel, Sulel e Lina piarden lur lisch, le steiles croden giù da ciel e las forzas del ciel venien sacudidas, etc. Quel maleg da quelles catastrofes cosmicas san ave in effect che fa tema et adina puspai anbiars già improvau da interpretar in quella visiun datums e shabets concrets per quella fin. Estus dendon drezza le liadas in ensacciai bien pli important e profund. Per capir quel meglio, quell'emprema leziun udinus che deriva del profeta Daniel, col lungaggio apocalittic, doveva oriuntamain consolare il pievel giudaic e da speranza a diels, in pievel che veniva persequitaus dal crudaivel reg pagan grec, Antiochus Epiphanes. Il lungaggio apocalittic descriva il moment nua che il fel del scherzo ritorna in puissanza e gloria. Quei malet munta bomo admoniziun mobain il ai era in malet da speranza, consolaziun,
Ele exprima uma profunda seguridade que Dio, il scafidel del mundo, vem ad ave alla fine la davosa possonza. Tutina con scira e caotica che la situazione mondiale para, quella visione hai in impermession. Christus vem a retornar e ele vem a portar salit e paz. Nies mundo en conosce numerosas pinches apocalipses, crises personales, pérdidas, ni momentos no há que el cielo para de acordar sinus, etc. Jesus recorda-nos que nos ascendeu piarda la sperança e la cardienza em tais momentos. Ils plaids de la fin del mundo ein bo ina praula das garjur, mobai ina impermission che la lig de Dio penetresce alla fin tras tut il scir. E per quai, in quell'Evangeli da duoz, Jesus di, quai di e quell'ura en conosce negin era bo ils ungels en ciel, nianc il fel da Dio, suletta mein mo il Bab celestial. Quella declaronza ha una profonda umilitonza ed una gronda significazione. Ni tema, ni speculazions duaien stimulanus, mobain fidonza ed attenzione. Dio en conosce il temps e quel resta in misteri. En stal da specular sur del moment dove se nus viver mincia dia scia scosce quai fus il davos di, dendo con la fidonza che Dio hai contegn nus token la davosa secunda. Ils plaids a Jesus punctuation que il temps jai els meus da Dio, vol dir nus sto en bo saber cu il ai la fin del mund, ni cu Jesus retorna a nós. Contrariamente, Jesus en vida nos da dessa mo veglions usa, creu e da dina, da s'orienta suenta su evangeli e d'encuri la prescienza da Dio e nies minciadi. Cars presents, il messaggio central da quelle lezioni do oz hai il condamento dell'attenzione da dessa veglions. Mirapla in fidanza in Dio. Esser veglions sul bomo di des attenzione sens exteriors, ma ben surtut salva in una profonda tenuta interna da cardienza e da speranza. Nus essen clamai da vivers co cristifidaivels e la carezia da Dio e da portar sia carezia viado il mondo. La vera attenzione hai da bo veni in panica per via del avvenir. Mobai, agir oz e mingiadi en una relazione vivenda e con Dio e con nos con crescions. E la cardienza per gurgiai-nos che Dio sulle diregia nostra storia. Nos obligazione e nies pensum aida exequi sias obras e da se fida dad el, Dio. Importa boc, c'hai che sciabeggia sin quest mund, Dio ha il da vos plait. Quai vul bo di che nus duaien se spusa a navos, mobain che nus duaien fa il meglior possibile mincia di. Metta il futuro en ses mãos. Quelles leczioni biblicas per la finizione din on liturgic ascia en vida nus da bo viva en tema, na, mobain en fidonza vegliunta et en specia si la carezia divina. Quella speranza possi accompagnarnos minciadi e regalarnos coraggia e paz. Lodaus Jesus Christus,
sempre sei Lutaus.